quoi. Ouais. Non mais... Putain, ça fait tout. On est un peu loin là. Faudrait que tu avances un petit peu quand même. Je vais aller sur le bunker moi je pense. Tu veux prendre le bunker devant? Bah ouais. Aïe aïe. Bobby avec lui. Va avec lui Bobby. Vas-y. Avec Johan, avec Johan, avec Johan. Ceux-là, je peux les atteindre d'ici. Regarde. Ceux-là, on les voit. Regarde, il y a le rond de risque qui est passé là. Ouais. Ouais. Il y en a un qui remonte par les vignes, je crois. Qui? Landry, je crois. Occupe-toi de Landry, Bobby. Essaye d'aller là. Au niveau de l'arbre là. Tu vois du petit bosquet parce que c'est petit quoi. Johan? Ouais. Essaye de m'offrir une couverture, je vais avancer pour voir où est Landry. Pour l'instant, il n'y a personne, vas-y. Hein. Mais ça fait peur. Pas là hein. Il est remonté, hein, c'est sûr. T'es en forme, Johan? Non. Ouais. Johan, c'est moi, c'est moi, c'est moi. Out. Oh, Johan, c'est moi. Il y a Volozin qui est où? C'est où, Carnac? Ah oui, sinon Johan ne parlerait pas. C'est
Est-ce que je peux passer? Et voilà, tu as chargé. Dans la forêt, t'as rien à perdre. Bah de merde, toi. Regarde la tire. Ouais. Occupe-le. Oh. Jo. Ah, Qu'est-ce qu'il y a? ça a fait boum boum. C'est bon? Ouais, mais c'est bon, je suis à où? Bonbonne, c'est pas route là? Bonbonne. Putain, fais gaffe, j'oublie le tir. Non, fais gaffe. Ouais. Oh bah, t'as bien. T'es à où, Landry? Ah, pardon. Joanne, il est derrière la tôle, il a reculé. Derrière la tôle, dans les vignes, il a reculé. Merci.